Маргарита Ильинична Вырдылинов бакалдарыжи хоочаралдарым. Наңан Андрюшканы тукамчы. Теми мэн гургаи бини жүгүлин үкчели гоникен гащарам. Маргарита Ильинична хыпкучимҥа коҥа фольклорный ансамбльдо гүргөвчиттен. Айыки эведич жалукан үкчен мэттеп. Хоч аралданикен хину бакалдарам. Горалланда даңвитте, даңуметте. Теми эревинеңу эрмут передачалат хи мен жүгүли, мен гүргей жүгүлин, мен бини жүгүлин. Үкченжин нигу? Үкченжиме. Аха. Андрюшкина билэклэбихим. Неге Колыма райондула. Жалбо клипичиныл, энмо клип энмо Таркова Евдокия Михайловна, аммо Клипичин Илья Иванович бин, Стаханов бихиттен, хаунуриттен стадала, хаунуриттен орондула. Тадык бинян талаттут агжанорю, жални умутту няннул гөветтит. Би жал хуру экмо акмо нортан жапкын биһеп. Жапкын биһеп. Тик нян ния эм жаунян хаунурин акму да хаунурин экму да жан экму хаунуриттен стадала би да манкан хаунурю стадала ни эн миам миамутту тала эгжанорю талакту тандрушкала таттит школала таттиу тал татажакла тадук тик жорхут илан хотелкан бим эле татты умун хунаджо жан хунаджо агикила таттан ювелирные дела хуту няри хуту институт естественных наук талататтан хергаңо кыкиилататтан анимацияла тик няна лебиhe тик биеттантар хауныгдым Андрюшкала татажакла илкан тураман таккаттым Тадык мен основной хавнымы музыкальный школа, хореография, фольклор, куңал, куңал бутаткачыт. Вот, тачин видим тар культура ялдон тарак при школе. Татадякла йонг чепедегербен детский коллектив аңарю. Юкагирде тарак колокольчики гербен. Тала куңал биветте, куңал бу татка урарым нулгун дэттен, икәдэттен, тавар хәдел бу, тарлахагаан ули, ира бакачван. Хәяк албута, хәяк нулган манна нулган дерек. Тадык унда ялдон кире. Тик унда тика эре кангалю ялдор. Ангымты куңалым дит. Кутлер. Кутлер жоло классла бихил. Тарак тик тик йонг чепеди бихни. Тик унда умон кутлен коллектив нян детский кунга коллективон балдыддын. Тарак гарбен кингалын гарбаурю. Кингалын тарак яккырбын. Кингалын тор чок иген. Чок игенни ихни. Ага, билтре чини яуран. Тадука тарак чок игенни эрек хабдан талнян хадан ик бух иген биурен тарак урачиннян игенни танук звук природы. Тара та доктор ями ялдон тар йонг чупаде гарбурю. Ями тар кингелен гарбурым тикангам табалды коллективу. Би кушлям биддуку ам эн му минтики чогыл бу Абдулла тулгарер. Мутхавай албихеп. Тадык хер самый хергенте херге Иван балды чалантар. Би мән какан би вачындым илатала. Тундра тон ялдон бухутын гунча уречин. Бакачин нанды Абдулкан кокоталкан аралкан бихим илатала их карача бидим. Эдокон бурипты гуме эн эн моментике чогол бачин. Уняур э хангандин. Геркавачы долчы урар. Чок ихне, әлі дали бивачыддан иле гут. Тачин тадук Андрюшка кемдеп. Тава школала татажаклыча ирю первый класс. Поселок лемдеп, тачин тут чогол канпи. Кутлемби. Э да не, татажак тарак жол киделен биче. Улакчырым. Илан деген анган элкан бихип. Стадо кемдеп билектики. Унан ангам тунам буриттен буттики. Тала умнакан жон хоял бихип бакачин. Дьон чуок иигэн акча илэ бihни Марко. Марко илэ бihни эле жагалечел дебекечен. Тик якан эле иихни. Иихин таур чок. Галечелде жаамма эле наагилден иле уонат кахал коеччал биһи куңаугуникен эк мо эк экыныл бакыныл жагалетнер тулле ни туллехки ни жалтики тилатала галеттиле дехтен бакр тадок мнакан баджи гунни тикана эле иле гуттер хосла бихин гун тала хур жагна кон галечиддемтер ялдор куңал тундра куң хурылни ирак бакачен мода был да поселоклы эн харангайдылан коробка биче тара коробка унуган та якке гутта тала иинече бихим тоор коробка долан яу иттейин тала ириде хукляханча бихим и тар мину тар унан долан бихив галачиддихил тар чоку долченикака тала тулинну экмо таха ири журт нахни тулля чока хни тачин тарау жонижи тарау жонижи тарара куңал коллектив ваттан тачин гарбыр чокчан э йоңчу пәдеч ялдунчи юкагир жи ями юкагир юкагир ялдунчи. Туренжин тар Андрюшкин Алернский суктул. Анна тика вот Илкан кутлен коллективу балдыддан тик. Тара кунга биһи жорар жонгарарым таравур. Тавда кара кунгал бонян хаундеми ай чипке кунгал нюн хаундеми кунгал нян минтике яурар. Би нян ногортекиттен. Хадын конечно хауннти тарвучин хадан аккоротла кунгал бихе бейнаги урет. Э ногортон таравэхтен нагинденера якара. Умут уже коллектив коллектива. Тарчимка. Тикнян эленян биветтит. Илатала икаурарып нулгангара нулгандарып. Ялдон национальный костюмуңор бул тетте ор. Окутта жүл элеке хаңапчалан йоңчапеди. Нанде Абдул бу тетирит. Средний элеке хурдаур. Национальный костюм натуральный. Элмэг эра кунгал был эра ngo не эра кин нгат гуника эхтер нюмхэ. Средний Тадак средний гуна. Кунгал гун. Э жалнесе гун эра кахни тетем хэ. Жа кунгал тикүрүжүгүм тик. Тик тетлилде. Эдук декадук иле дәжилде нюры тетлилде. Илан минута нулганга хнен. Тадока Абдур чакахан жеп амахки хуржуп андрушкакки. Ага. Тетте харна. Тетте жер нулганды. Хайп гатяр букатен кунер жарга кунгал таро долдуру жur. Какой ба харжык де бейл буга тулла герка вачык де тар хаттыкылка. Ngохне да ингатылкан эника халгун. Тик уже тетут карар. Як та ялдун Это же ваша, ху жалгын. Это же наши корни. Это же наша история. Теттен тик тетут. Тик хан кунгал малахай гаур ханган никака халычин бивачим гарар. Хи кычкан бихни таракам Андрюшкала тунган ngонмер төренжин төребереттен голи. Туураурариттен аха тачин туураурариттен би аммо нонян нючидиттак ялдун сокс бихин но тарак тунган туренжин яурар укчангарар би тараку мяканд халжуриу мутнюнна илкадиштика нукчанаддыппал илкадиштика нукчанаггарарап якарар тодук стадала биддекат арондола умнакан илин Ялдондук бригадирем дин. Чай хилудды. Хилуд. Ну, тачин таткарып, утарып, тачин биче. Бэйыл, эгжар бэйыл тегечидde бэйэхни кухчурар. Эжинган кухчыр. Тада кэлэ укчаан мутавид, ну, я дэхэп турар, но хоротат бакачин дол долчуд. Ха, эви депетом на кан я кутто не то, не тот. Я гутто хунто долдорум. Сен ичахне менги эмаги дак ама юка гирде жаукчанедденил. Оан тачин гунум юка гирде хача. Ямыкка мутачкан таткачала жом кутту. Тачин отни Таду кадигуттанган юорижор каралла. Адита адида илан стада теп көптүп талабыл ния биһиттен Куриловыл Андрей Николаевич я тармык ялдун Колымский дук нулгрит талахауны дор. Таланян арол буста ялду каралла иуреп тадык иури жортар укчаны дарым качыдды бейл. Тыгы линя нила чыдды марол бокоетника нила чыдды нян долдорум опять нян хунту тура нилаккут. Niin, no чисто jakta huntu tuura äänikan hamut. Umunda tuura nu sitä jakta. Tätä kaila nänga ei se nichähennäm, jähennäm ammu. Николай Андреевич numuttu häiktiji ukchanet. On tachin kunum häiktiji haatsa. Тара такара нукуламан укуландың маналатты энек укчандайгум я поселок хурдич. Таракам я яким кын кунум якын бакышын бай бакышын тачын хаачалан. Бакышван туурам. Якта хунта тууран әнир. Хача тунгам туурам хаан. Тик оннаккарар тик укчамме. Чилка дида иурен, нучи дида иурен, тарак тууралты. Хадын мутнян тик МД мутту Иванюн тачин укчан карар. Хадын хэ пал хадын бай амгуран дираккутта тура. Эрак тура нуан бин. Бакачин тагаккарар ил жоңчу он кребин. Ата кукчамми тарак туран нуран мянкакан. Жатара жоохчуурар. Тада кукчан тачинер нураче. Тик таранга тамго буддын. Харын. Тик нян ба ялдон. Илка де турам нян тор, эбе де турам таткаурарыпчи. Таланян тар книжную яурарчи, книжный иттакан татками. Тара мут туранты, мут говоранганты, бури буддын. Потому что унен деловор, укчанди кунгал, укчанди жалтын, тикади куннян ор. Тара укчангарер, тадок татажакту кем гарар кунгал, домашнее задание, да. Жалдукур улгимир эрак туран мон бичин. Эрак турга муттала эрак тура натча. Ну, все равно, что гякетан тур мо тарак, да? Муттала муттуран дит мо тарак, ну, дерево ялдон. Тар мо онди, муттала онди, например, да? Тачинар. Он тарак турам нян. Мэн турамыр бурид бурид дыпкина кукак. Литературно тикнян олимпиада ирак бихикан литературный амгарет. Анны бут ну атон ода оргуми тачин яхчурар бол. Ато мэн туренти бол тар хуптон чахки тачин. Мэнкан илкан бихип. Все-таки жалдукуй яккутта бихни да тар хуптуд. Эн мыйка урарен киагаву амму амму оокамят икаурарен так. Утаре тачин отто хаунани кака ликаггырар бол. А так, тара килкадичи тара харым. Та юкагирды был улгими урарым тар. Старейшина олдур, юкагир старейшина олдур оттон. Тада кайакыл бунян тара аухау хаяк нон тукун улгими урарым. Тада биадно курса бунян хаяк бин нон Тачин румутта хаунани какал. Улгими никан биэткер. Тада коккутта. Эй оккутта булод. Нухта бит никан жаккада. Ялдындыла. Андрюшкала Няривдан народный коллектив. Тала хауныри умнакан. Хаудил. Хаудил бихиттин. Тала бэкачан хаудил. Тара нортурнерн бутта хауными. Хаудил долаттан он гуми. Рекорни. Рекор яккутана гатурам бай гумхан. Тар хаудил наследие наше это вот як он святое что-то было. Халдил илкагир халдил ни илкар халдил ни хэйкыл нянтала таракнян хамуттил бала жалкахал бинян энмо э аммо амынне илкан биһин энинни хэйэк би эчин херech итилай херечалкан хэйэк биһин а тарак Камчатка дукку, Чукотка дукку дуккуттан улгуча киэҕэккиу гекки нюдай орулкан ялкан. Итин хәрәчалкан бичик тарак. Тармутнян тархаякыңытнян хамутча бидин тараңытнян таңчы урача биче бидин. И тачин таракам гәревден дыл хаунытникан тархаудыл таудыл упчангарар был. Мэн доли ур тачинде упчангарар яугутта жоңдар тара тачын наккарар ачин наккарар гуника тарау долчаникан татук таттым ту элюн бичэ эрак нинян бинян жом коккарар илкан бин Тадук ираккутта кая кунгалин бичэ таракнян хиурача окаме киагай мутту мутту тара коетникан татаддан Нида ноңма nähni гуне таткатли таткатли. Ну это просто коетника хабиочит. Там киагаттан тара нингеле нергон он нергон. Тадук упанне я унактың он ханганден он абдунан я чанганден тараунян. Нида ноңма nähni эргуне тачыннакли. Просто коечит. Мут биняна тачин таттю. Мин нида чигурнын эчин ханганни. Ялдундула жалдукой ялдун бихим был. Ахаткардук херге бихим. Би ялдул ык ык. Бакачын мен кахал наккарарит. Би херге бими ахилдук херге бими яудачо. Тадук коетникан тадук. Рак гелка халоры хур бакачын. Энми амми бачын хуптур. Яудахам хар. Оннакау. Тадук паньоли байтак карат по памяти. Рак бачын наккарариттен. Эк мытачын наккарарин. Тарау жоникан жоникан байтак карач. Эмгерен. Эмгерен тарак. Тарang ой то хадан амгуп каранжи. Алукаду жоонгаранди. Оккота стадаланян хаун адди горолдан хаунрю. Амму инжиддикан хаунрю амну инжиддикан да хаунрю стадалан тара. Эмжей мут. Мутту стадала хаунрю. Амму таракам муту коетникан урулдуран стадала бихип коми. Тадуктачин яриди поселок лемдижитар школа татажакла таткачылду урок. И тачин тут хуптурум. Умда ади мянангани эчу биваттетар. Стадакки, тундуракки. Мянангани эчу биватте, онтар. Тадук ялдун, няривдан дыла биддуку. Мин хурур культура. Хурур. Биоктачы жом кутте. Бей амгоурача. Мян ангани долан. Тала ихрам. Ихра жибан эрак унан унган. Нингеле ханен ялды унган. Тадок арол букоетника нуан тар хепки миями. Раку бимянкан мәндукой халжур. Он тачин биурач. Бион или он хамнан дылай тачукен ими таро бага чонам муча би. Тадок ялдун ороньян ихчимат карар был. Тала тегәнем налимал. Налимала тегәнем ба ихчиматта ур. Бүгін а ноги куда девать? Кошлида. Ади анганы кутлярып тыкай ну гаватча бай. Это жохчерем понятно, ну буду или Тадук дебил мен мен канда халжырым ярым кадна касам. Таду окутта стадал хаундет никаннян ирылду. Поселоктук байлемгдар. Эмдижир Ой, якип кенерек хунге. Якип генечен. Ой, койли дейран гервечен. Бүгүнүм вроде бы тар Тундрала балдыры журона яме тачин турар. Ой, ой, ой. Мен кантып тачин орым. А, окуттар. А, тикарак. Хап хаптыгыл бу костюмул бу хангам ми ями тара амакке мучу мучуддум дияккайын да. Уже ялдон костюмы хангам ми уже традиционный кройван. Коэткарарым не просто универсальный пальто уйгун чуурычин. Тадыктар малахайы он хаңан гарар. Унты он хаңан гарар. Таравнянтар жоникан яникан. Хадан энму ял тетига у курашлик унтуга у тар хаңандың ман нон хаңантың ман тар коэтникан. Он хаңантың ман, он гиртың ман. Тарав коэтникан бай таткар. Э жон жон жиддым. Жон жиддым тарав ядай. Тикнян тар куңалты костюмы хаңамми тарак традиционный крой яхчаурар, даучахчаурар. Яктак якта пальто уйвын энникенникер. Тик бакачан хамуптын ди. Хаму хамуп хамуддын. Тик нян килтен чанган эле куңал нян муттун нян конкурсла нян илатала. Ярит. Тала нян коэттит. Музыкаттын эбедит. Костюмыңаттын ну в северном колорите да, но в основном ялдур хургар хәйекти дика типа керкера, типа камлейки. Тадук хаунаритта нулгандыңаттын нян хәйекни тарак нян он кутта. Нян бури быддын. Эле нян би, например, он юкагирский ялдом илуми таниху, тала он бай чукотский хакенди. И не мынди. И не мыки. Эбе ди куңакке он гу ичуканжинди, он бунжинди тачин тут биди. Как губки. Эле мутнянерек, ну, би тарак танис оми, да, нулгунуками. Хадан мэн коня, ну и бывают ошибки, да. Тачин он говорит, все, нортун он, жүлле он ичукалю, тачин тут хур. Тарак урачин. Куңал тару губкар урачин, быкачван. Олин каждый надо хорошенько. Г дем кыттыди. Г тяри дята ичуками надо бит. Би оккулдалдари. Гевануку, гевану чавтуку хи икәривус. Же, эведич. Петр Старков икән бихиннер голи. А, тарак нян, айаври икән Утарып туку, тарак икаурар, икаурар би дем же икаурар света. Би да икаурар утарак. Куңалты кида таткатты утарак икау. Эр мучитун гэдун эрнё чеханидун эвел хэжентен горинук нибылдын Эй макун тунникен эмимейлбен Эречете тилтен Алладин нибылнын Эй макун тунникен эмимейлбен Эречете тилтен Алладин нибылнын Горину кивелден иңене туревикен Угиле оглинка юка жоңилдын Айке айке туренгу эвелбун Уру чаявыне милетере жалкыни Айке айке туренгу эвелбун Уру чаявыне милетере жалкыни Таравтакан жуоннум. Яхаллу нулга чухнан. Гөлі. Әлжентекан биден хинду. Онтикинялак жантакан мунун аччалахнан. Жүлле хал жүрү. Тик гина конукчан юкчан хатукчан ачыр. Тачинен бидер эрегер. Жүләски да бакалда жип. Бакалда жип. Аймакай.